Ég kynni Frikki Mikjáls narraður til að kyssa hundin. Lítið á hinn. Töfra! Æ, Katla! Æ, Katla! Pabbi, getur þú kíkt í skottið? Já, get mál. Jæja, þetta er síðasta kvöldið okkar saman áður en Katla fer burt í menntaskóla. Hvað segið um 10 sekúndur þar sem fjölskyldan heldur augnsambandi? Þú mátt alveg blikka, þetta er bara augnsamband. Við Katla vorum alltaf mestu mátar. Fórum í fjallgöngur, fleittum kettlingar. Ég veit, þú getur lagað þetta. Akkur þurfum við allt þetta til að keyra mig á flugvöll. Við ætlum að keyra þig alla leið og gerur því almennilega fjölskylduferð. Krakkar, það eiga að vera frábærar gönguleiðir hérna. Bíta aðeins, pabbi. Haldi ykkur fast. Við hjá Pal setjum nú á markað okkar merkustu tækni nýjung. Mamma, hvað er þetta? Sælar mannverur, hvaða undarlega skepna er þetta? Höndur, svín, höndur, svín, höndur, bröðleifur. Á þessu ári, tæknin tekur völdin. Sæjónara. Mjölmenni, hvert sem lítið er. Ekki tími til að þú þig. Engar áhyggjur, ég geri það aldrei. Þessi fjölskylda hefur alltaf verið pínu skrítin. Það er það góða við hana. Takk í nú eftir, krakkar. Og kannski erum við einmitt nógu skrítin til að bjarga heiminum. Jæja, tökum höndum saman. Ói, en slíkt á með tunguna. Í sambandi, væntanleg í bíó.